sepatah kata dari yang patah hati. Ingin kuarungi bumi untuk melupakan kekecewaan ini jika memang itu bisa. Melupakan kebahagiaan sekaligus luka yang semakin dalam. Memang terdengar bodoh, tapi bodohnya lagi aku hanya diam meratapi luka. Senja, memangnya apa yang kau mau? Padahal aku sangat mengagumimu, meski kau tak sadar bahwa rasa itu ada tanpa syarat. Wahai perempuan, dan kau adalah senjaku. Kau memiliki keindahan sekaligus kekacauan. Kau mengharuskanku mengenang sekaligus melupakan. Kau paparkan sejuta bayang-bayang bahwa cinta mampu memuatkan. Tapi kenapa yang kulihat di sini rasa tawa dan senyum dimiliki orang lain, sedangkan aku di sini menguatkan diriku sendiri dengan mantra bodoh bahwa cinta adalah pengorbanan. Padahal aku kira cinta adalah keajaiban, bukan penumbalan. Senja, aku tahu kau masih melihatku, melihat bahwa perasaanku masih milikmu. Sekalipun aku melihat bahwa rasamu sedang dimiliki orang lain, tapi tidakkah kau sadar bahwa kau sudah jauh mempermainkan perasaanku seperti boneka, padahal kau sendiri tahu bahwa aku manusia biasa, bukan boneka. Kau lihat hamparan di ujung sana yang berisi kenyamanan dan kenangan yang kubuat dari rasa percaya dan keyakinan bahwa fitrah wanita adalah kesempurnaan. Kesempurnaan untuk melengkapi tulang rusuk yang hilang. Tapi sekiranya bodoh jika tulang rusuk menjadi penghancur sang pengabdi cinta, lalu benarkah sunyi adalah sandaranku dan sepi adalah cerminan hidupku? Sedangkan bunyi atas nama cinta dan setia adalah kebohongan. Dan kau yang bernama wanita, lantas apa yang kau mau? Selagi di sini aku hanya punya hati yang entah menurutmu berharga atau bukan apa-apa. Padahal kau kukagumi bagai purnama. Tapi adakah hadiah yang lebih indah daripada luka dan air mata? Sekarang kau buat aku seperti seorang pengecut. Kau suruh aku berjuang mendapatkanmu dari saingan lain di muka bumi ini, sedangkan kau sendiri tak pernah menghargai perjuanganku. Sekali lagi kau tanya apa maumu. Aku bertanya-tanya tanpa kau jawab, membuat seluruh kalimat yang ada seolah milikku. Namun tak satupun kau menjawab, membuatku mengerti dengan kalimat apa yang perempuan inginkan. Bahkan ketika langit menggelap, aku masih bertanya, apakah ketiadaan? Seperti yang kau lakukan padaku di hadapan laki-laki lain, kau kenalkan aku padanya tanpa pengakuan, padahal kau sendiri tahu bahwa rasaku adalah milikmu. Tuhan, bolehkah aku berontak tanpa terlihat bahwa akulah laki-laki jahat, padahal aku sedang tersakiti? Dari sekian rasa yang ku terima, hanya sepatah kata yang ingin ku ucap, aku terluka.